Buset. Bisa minta tang. Gas. Pelan nak, jangan pelan aja. Kita dapat oleh-oleh lagi ya. Iya. Ambil Pak. Dari mana nih Pak? Dari mana Pak? Menuju Kisaran ya. Yes. Kita dapat oleh-oleh lagi. Dari Duri menuju Kisaran ya bosku ya. Wis, dikasih lagi oleh-oleh ya. Oh, kaca lagi. Wah. Dari Teluk Kuantan. Ya udah kerja bang. Dari Teluk Kuantan ke Aceh. Terima kasih banyak. Sukses. Oke, terima kasih banyak. Biar rezeki sehat selalu. Lanjut di jalan. Sehat. Arus mudik sangat ramai bosku ya. Wis, ada bus di belakang sana. Singgah lagi. Hah. Dari mana Pak De? Dari
Pamingke bang. Pamingke menuju Mau kelipat kain kita. Lipat kain ya. Iya. Yes. Rame-rame ya. Oh, Bukit Kodok. Di atas ya. Di atas. Iya. Nanti kusampaikan. Oh, beri kupanggil ya. Biasa kita nonton dia. Oh ya. Di Bukit Kodok. Dari mana kita bang? Hah? Dari mana? Dari Pamingke bang. Dari Pamingke? Iya. Nopan. Mau ke mana bang? Mana? Terkait. Mau mudik ini bang? Ada yang dicari bang? Abang itu yang info Bukit Kodok. Mana? Oh bang Dedi. Iya. Oh bang, salam sama dia ini. Oke, Tolong ya bang ya. Oke bang, makasih Bang bang apa ya. ya? Oke. Lancar di jalan bang ya, motor dulu nggak? Foto kan aku dulu bang. Oke, oke bang ya. Pakai ini. Oke bosku, terpantau satu unit truk kol diesel ya. Terguling bosku. Kejadian jam 8 pagi tadi bosku ya. Kondisinya ini bosku. Masih netes-netes bosku. Kerusakan mesin tidak ada bosku ya. Tadi diakibatkan mengelakkan mobil dari jalur Sumatera Utara atau dari Sekampak. Ini menuju Medan ini bosku, membawa ada parcelnya di dalam ya. Lokasinya di sini bosku ya. Dari bodinya ya, boxnya kerusakan bosku ya. Kalau dari depan bosku tidak ada ya kerusakan bosku ya. Mengelakkan apa ini bang? PJ. OPJ. Jadi OPJ-nya lari gitu? Dari mana kita? Dari Pitau. Mau menuju Rantu. Rantau ya.
Berarti udah konfirmasi sama tokennya ya bang? Udah. Gak apa-apa kan bang? Oke bosku ya. Oke. Terima kasih ya bang informasinya. Oke bosku ya. Tadi karena nyalakan motor ya. Enggak, maksudnya arwah-arwah gimana-gimana gitu? Kalau itu ada ya. Ada. Ada. Berarti diapakan dulu lah, dinetralkan dulu lah. Nah, yang tadi ada. Sekarang udah tinggi dia. Udah tinggi ganggu. Kalau dia tadi mengganggu dicepatkan, dia kecewa yang di depan. Ini kan nggak mau yang begitu. Oh, Karena kasihan, dia hibah kasihan. Kalau nggak kasihan ya kan yang di depan tadi kan Pak, kan gitu. netralkan dulu lah. Nah, Mesin. ini. Hei, Pak. Pak, ya. Bisa minta tanya Pak. Nah, Untuk apa ini Pak? Ritual apa ini? ritual supaya bisa naik gitu Pak. Yang mengganggu tadi Pak, yang mengganggu tadi ini, kalau diganggu tadi, kalau kamu nabrak, ya, supaya nggak bersulit karena kan ini hari mudik ini Pak. Dari yang dari Jakarta, Bogor, dari Pekanbaru menuju Kota Medan supaya aman, tidak ada kecelakaan lalu lintas Pak. Ya, yang ini aman lah Pak. Oke Bapak Bupati, Pak Sadian Purba, saya tetap 24 jam selalu siap. Bapak Kapolres maupun Ibu Kasat selalu siap. Bapak Karanto. Ini saya Pak, ini rencana mau dievakuasi pakai apa ini Pak? Evakuasi mau pakai selinga. Pakai seling dengan truk? Iya. Pakai truk, bukan derek? Enggak pakai derek. Derek mahal Pak. Oh jadi Jadi orang ini udah kesusahan yang murah-murah aja Pak. Gitu Pak. pakai truk aja ya Pak ya? Pakai seling. Hah? Seling kita ada itu Pak. Nih, Ya, selingnya ya, Pak ya. ya. Itu seling nanti kita tarik. Iya. Nanti kita tarik lah Pak macam biasanya pakai motor yang lain-lain itu selingnya. Jadi Pak, Bapak sini aja ya. Jadi ritual sudah selesai nih. Ritualnya udah nggak ada yang ganggu lah. Sopir-sopirnya aman. Masih diterima yang di atas jar Tuan selalu. Sehat dia. Sama kening-keningnya sehat. iya Pak, kapan kejadiannya nih Pak? Kejadian tadi pagi Pak. Dari pagi ya? Iya. Saat rame-ramenya arus mudik ini? Iya saat rame-rame tadi begitu ngerem ya kan Pak tadi kejadian ngerem. Kalau nggak ini larikan ke berem Pak, udah yang di depan mati loh orang itu. Ada yang rem mendadak maksudnya gitu Pak? Iya yang di depan. Oh, Nah, iya. motor sewa ini Pak. Gara-gara iya, motor iya. sewa. Oke, Jadi oke. kata sopir ini dilarikan lah ke berem. Banting setir gitu Pak ya? Iya, bantu setir. Gitu, Pak. Oke. Thank you. Terima kasih informasinya Pak. Iya Pak. Oke. Oke Pak. Sukses selalu ya. Iya. Pinjam PM. Sudah pengangkatan seling ya.
no. Dan muatannya dikit lagi bosku ya. Kawan-kawan kita yang motor bom cari amankan mana yang masih suaranya kalau kami hilang. Ya, evakuasi di hadapan Wismakmur ya. Sudah berhasil ya. Sabar. Tunggu. Ya, sabar. Oke. Tarik pelan, Asma. Oke. Gas. Pelan aja. Pak ya, sama supirnya Pak. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada supirnya Pak. Ya Pak. Ini kami tarik pelan-pelan supaya tidak ada kerusakan motornya gitu Pak. Iya. Mantap kan Pak? Mantap. Siapa ini? Hah? Dengan Bapak Dr. Handusian Esa. Dengan Pak supir langsung. Oke. Dari Polsek Turgamba ini Pak. Iya, dari Polsek Turgamba Satuan Lalu Lintas, Kecamatan Turgamba. Oke Pak. Terima Salam kasih, bos. mantap. Salam ini supirnya ya. Semangat kan supirnya ya. Iya Pak. Iya.
bang. Oke bang, sama-sama bang. Wes. Wes. Aduh. Waduh, hampir. Waduh. Hai. Dari mana nih Pak De? Dari Kisaran Menuju ke sore. sore ya? Iya, sore. Oke. Rame-rame ya? Kami satu keluarga. Pak Gadus. Pak Gadus ya? Iya. Oke. Kami terima ya Pak. Iya. Oke, terima kasih. Berkah selalu, hati-hati di jalan. Nanti dilihat di Joel Ninggolan ya. Iya. TikTok Joel Ninggolan juga. Hati-hati ya Pak De. Oke. Yo. Oke bang. Dari mana Pak? Dari Jambi bang. Menuju? Jambi mau ke Medan. Waduh. Oke bang, hati-hati ya bang. Berkah selalu, hati-hati sampai tujuan. Karena apa? Sampai jumpa. Oke, bang ya. Yo. Oke. Thank you. Nanti cepet lah.
Supir babi.